tere rahvas , täna ma mõtlesin , ma teen enda Youtube'i kanalile uue video . Ma ei ole väga ammu videosi teinud enam , kuna mul pole väga aega olnud . Siis ka veel tahtsin öelda , et nüüd mul on hakanud see nagu viitsimus nüüd tagasi tulema , et ma kindlasti teen rohkem videosi . Nagu kindlasti teen rohkem . Ja ma tahtsin ka seda öelda , et kirjutage näiteks selle video kommentaaridesse , kui te vaatate seda , näiteks , mis challenge eid ma võiksin veel teha . ma tean , et võib-olla mu challenge'id ei ole kõige parimad , on ju , aga ma tahaks neid teha ja ma tahaks teile siis nagu huvi pakkuda . Ja kindlasti , kui teile meeldivad mu videod ja näiteks näidake oma sõpradele ja kui neile ka meeldivad , siis no las subscribe ivad ja like ivad ja no ühesõnaga nii . Ja tegelikult mul oli ka asja ka , miks ma helistasin või mis kord helistasin , tähendab nagu kuna ma tahaksin öelda veel , et kindlasti subscribe ige näiteks minu head sõpra M-Style Põlluveer , kes on siis Maku , ma arvan , et te Makut teate kõik . No kui ei tea , siis ta nimi on Markus . Tema Youtube'i kanali nimi on M-Style Põlluveer . Kindlasti subscribe ige seda ka . Ja ma tahtsin ka veel öelda , et kõik , kes te mind olete subscribe inud , mul tuli vahepeal mõte , et ma teen Youtube'i giveaway , aga kindlasti kirjutage selle alla , mille peale ma võiksin giveaway teha . Mul on , ma ei tee kindlasti raha peale seda . Ma teen näiteks mingi võib-olla mingi mängu peale , nagu mingi Playsa mängu või niimoodi . Et kirjutage kommentitesse , et mis challenge'id ma võiks teha ja mille peale ma võiksin teha ka giveaway . Sellega ma tahaksin öelda teile kõigile , et head aega , tore , et vaatasite ja siis kirjutage , mida ma võiks teha ja subscribe ige mind ja bye , YouTube'i .